Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Taruna Rizky Cahyo, Prodi TKP 15 Charlie. Prinsip terjadinya api. Api merupakan suatu perwujudan dari peristiwa atau reaksi kimia antara bahan bakar, oksigen, dan sumber panas atau sumber nyala dalam perbandingan tertentu. Api terjadi karena adanya unsur-unsur atau disebut dengan segitiga api. Segitiga api ini terdiri dari yang pertama, bahan bakar, padat, cair, dan gas. Yang kedua, oksigen, gas yang mendukung proses pembakaran. Udara mengandung 21% oksigen. Dan yang ketiga, sumber panas pada temperatur tertentu akan menimbulkan api. Faktor utama penyebab kebakaran: faktor alam atau bencana alam, faktor alat atau peralatan, barang berbahaya atau dangerous good, dan yang terakhir faktor manusia. Untuk mencegah terjadinya kebakaran, salah satunya dengan fire protection. Sistem proteksi kebakaran atau fire protection adalah peralatan sistem perlindungan atau pengamanan bangunan gedung dari kebakaran yang dipasang pada bangunan gedung. Fire protection terbagi menjadi dua, yaitu aktif dan pasif. Sarana proteksi kebakaran aktif berupa alat ataupun instalasi yang disiapkan untuk mendeteksi dan atau memadamkan kebakaran. Yang termasuk ke dalam sarana proteksi aktif adalah detektor asap, api maupun panas, alarm kebakaran otomatis ataupun manual, tabung pemadam atau APAR, sistem hidran, sistem sprinkle, dan sebagainya. Ya, di sini saya akan membahas tentang smoke detector atau detektor asap. Adalah sejenis sensor yang dapat mendeteksi adanya segumpalan asap. Smoke detector ini sangat berguna untuk rumah tangga, kantor, sekolah, dan industri untuk mendeteksi secara dini adanya segumpalan asap yang berasal dari kerusakan-kerusakan mesin ataupun api, sehingga dapat menghindari terjadinya bencana kebakaran yang lebih besar. Smoke detector pada dasarnya adalah salah satu komponen dari sebuah sistem pendeteksi kebakaran atau fire alarm system. Sebuah sistem pendeteksian kebakaran pada umumnya terdiri dari beberapa komponen, yaitu detektor device atau perangkat detektor, control panel, notification device, dan power supply. Jenis-jenis smoke detector: photoelectric smoke detector, ionization smoke detector, projectile beam smoke detector, aspirating smoke detector, dan video smoke detector. Ya, selanjutnya saya akan membuat rangkaian smoke detector.
Jadi, sensor asap MHI-2 berfungsi untuk mendeteksi keberadaan asap yang berasal dari gas mudah terbakar di udara. Pada dasarnya, sensor ini terdiri dari tabung aluminium yang dikelilingi oleh silikon dan di pusatnya ada elektroda yang terbuat dari aurum di mana ada elemen pemanasnya. Ketika terjadi proses pemanasan, kumparan akan dipanaskan sehingga SnO2 atau timah oksida keramik menjadi semikonduktor atau sebagai penghantar sehingga melepaskan elektron, dan ketika asap dideteksi oleh sensor dan mencapai aurum elektroda, maka output sensor MHI-2 akan menghasilkan tegangan analog. Sekian dari saya. Apabila ada saran, masukan, atau sanggahan, silakan komen di bawah. Terima kasih telah menyimak video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.